Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita mangurupi hita di pangaradiota di jamitan nang si patol hasota di partangyangan songinang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyon di video nang patol hason nami pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu ima di tanggal 5 April 2020 onom tongon mai pesta Paskah na parjulu di hita. Jala turpuk jamita di si ima sian surat ni Apostol Paulus na parjulu sada Korin bindu 15 ayat sada sahat ro di ayat 10 sada. Parjulu amang inang hupasahat tami tu hita, selamat Paskah ma di hita saluhutna. Haleluya, haleluya nunga hehe Tuhata Yesus Kristus, haleluya. Marsangak ma Tuhata nunga monang hita nunga talu hamatean. Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Amang inang duk tekas hujah hami turpuhon jala hupa husor-husor hami, oma na mungkin boi mangurupi hita, hobar tu pikiran nami, taringot tutur pukta jami taon. Na parjulu ima say takas lupe di parningotan nami mungkin hita pe hea tabege sarita na sinaritahon ni opui emeritus opui pendeta Dr. Bonar na pitupulu takas huingot tami jalasin nasida hea hubegi hami saritaon taringot tu sada sarita namandok adok sada pengamen di rumah makan marede burung nuri katanya terbang tinggi katanya naik turun katanya di atas daun katanya ninnar pani edeno nalai halak nama bege gabe risih manang hirasongon na so setuju rupani ala dak songoni edde etong aing go setong na burung nuri terbang tinggi naik turun di atas dahannya songoni dutong alai di gorahon manang di tegura matai mana marede tapi dung di parrohahon naso marnida satabi do rupani amatai jala si tong mende nai dang hea di bereng ibana burung nuri terbang tinggi naik turun di atas dahan katanya holan na di bege ibana doi didok songoni gabe dendehon ibana songoni jadi tu dosan tu haporsiota boido haporsiota songoni ala didok barita taringot tu hatu tubuh hamamate haheheon aka pabahenan di Yesus diberitahu tu hita holan barita sambing rupani marhite barita nauli tanpa manang dakia memang betul-betul menjadi satu dengan hadiriota gak bisa ada takas tahanguluon berdasarkan pengalaman berdasarkan pakilalaan pengalaman iman rupani jadi dang holan haporsiaon holan alana didok tupe tajalo barita nauli marhite aka parjamita tupe tabege aka barita nauli marhite nani hatahon ni aka parjamita alai anggo naum denggan iko tahanguluhod doi menyatu dengan diri kita gabe sada dihita sada pengalaman berharga di pertumbuhan ni haporsyota dang holan sarita buti rupani ikonna takasdo gabe sada bagian dari perjalanan iman kita yang berdasarkan pengalaman hidup bersama dengan Kristus. Mengalami kematiannya, mengalami kebangkitannya, mengalami kelahirannya. Dengan tajalui marhite padidion na badia. Alai mendo pehita di padidion na badia. Atong di podahom matu hita. Haporsiaoni diajarhon marhite barita nauli dohot nama ketidaku kaporsyaon gabelam dakkolab songoni berupani holan nadidok baritai alai barita na tahanguluhon noma na merlepatan tuturpuk tahun
Memang dang boy dos pengalaman imatta, parnguluta, haporsiota, dohot apostol Paulus. Ala ibana memang mengalami sesuatu yang luar biasa. Panjauan di debata tu ibana. Ala nido benna di hari kotot di mana do mamaritahon. Ala memang dunga dipakilalahon ibana. Sudi hinabal ganiasi dohot tolong ni rohani debata na sahat panjauani tu ibana. Dipatuduho Tuhan Yesus dirina tu ibana. Jala dijauh ibana marbarita naul. Jala dipakilalahon ibana di sada anugerah sada asini rohan namat cai balga. Tak mungkin kita memiliki pengalaman si songoni di perjalanan ningoluta. Jala dak say terbain ikos songoni. Alai dang mangambati hita tong tuk pesodong pengalaman hidup ta si songoni. Tang na mangambati hita lahu makilala hinabal gani barita nauli marhite haheheoni. Ido na niajak ni Apostol Paulus huria na di Korintus. Di barita mana barita nauli barita na paluahon. Unang holad barita na binigyan sida alay dihanguluhon, dihaporsyai, dipeop, menyatu dengan dirinya. Berdasarkan pengalaman-pengalaman iman. Jadi itu sido hita ditogihot terpuk on widahami. Dina marpesta hita, ihaheon itu hata Yesus Kristus, asa unang pesta berlalu begitu saja. Pesta tahun demi tahun. Pesta kebangkitan berganti tahun demi tahun, berjalan begitu saja, namun tidak sesuatu yang berbeda setiap pesta itu kita alami. Ganup barita nauli taringo tuhaheho ni jami tahun rupani mandus-dus terus ala nunga somal ala jala barita na terus menerus no merupani. Gabe hirasodong be pak korhon. Jadi ikon mapak korhon do baritai tukpe barita ganup tau ni di parningotan. Ay nunga hehe Tuhan Yesus Kristus 2000 tahun wina salpu. Alai setiap manang ganup di jami tahun barita hahehe ni ikon marpanggorak dui di dirita lahu marningot dengan bahasa ni debata jala manaluhon sudi akan jahat. Song Kristus Yesus nang manaluhon hamatean di jauh hita tong manaluhon akka na jahat manaluhon akka na manogiho kita dausian lomo ni roha ni debata. Naung tinubs do hita, naung jinou do hita, songon Apostol Paulus nakpe daksarupa pengalaman ta. Memang berbeda-beda do pengalaman perjalanan hidup seseorang. Selalu dikatakan iman itu adalah personal, menyangkut pribadi. Tidak selalu bisa disamakan pertumbuhan iman seseorang dengan pertumbuhan iman orang lain. Tetapi berita kebangkitan adalah berita yang benar untuk semuanya. Itu suatu berita yang tidak bisa disangkal menurut kitab suci. Soal apakah orang lain menerima atau apakah semua orang menerima, itu bukan hal yang terutama. Alai mulut tahilalalu hita nak terjauh jala nang makanguluhon haporsyoni gabidohot mahita saksi. Gabidohot mahita mamaritahon. Jala marhabung baum mahita dingoluta. Tahanguluhom may. Taridama bukti ni haheheoni ganu tiki. Ganu pari. Asa hehe hita terus hehe rabdohot haheheoni Tuhan Yesus Kristus nauksada dihita marhite padidion na badia. Disido tahanguluhon manang disido gabisada hita dohot hatutubu dohot hamamate dohot haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong songon naung tardidi hita di bagasan guar ni dewta ama anak dohot to di perbadia gabe tubuh mah toktong haim baruon di bagasan dirita barani mangadupi manang naahape haru hamatean nunga ditaluhon tadok masong Apostol Paulus hamateani laba maulo Kristus hanguluan dihita. Hamatean perhitean. Atong unang beholan ala naidok, unang beholan ala dibaritahon, gabi mangulu mabarita nauli dihita, jala barita nauli mahita. Ima di pikiran nami amang inang anggiat boy mangurupi hita.